Thank you, Stephen, and hello, everyone. Zikomo kwambiri bambo Stephen ndipo moni wina aliyense kumene muli. Thanks for taking the time to watch this session. Zikomo kwambiri chifukwa chakutenga nthawi yanu kuti mukathe kuoneratu kulalikidwa kwa mawu a Mulungu. My subject for today is Christ the Redeemer, and I'm going to read you 2 verses from the Word of God. Mutu wa phunziro langa mu tsiku la lero ndi Khristu amene ndi Muomboli, ndipo ine tikawerenga nanu mavesi awiri kuchokera m'mawu a Mulungu. Galatians chapter 4, verses 4 and 5 says, "But when the fullness of the time came, God sent forth his Son, born of a woman, born under the law, so that he might redeem those who were under the law, that we might receive the adoption of sons." Pa Galatians chapter 4 kuyambiranso vesi yake 4 akunena kuti, koma pokwaniridwa nthawi, Mulungu anatuma mwana wake wobadwa ndi mkazi, wobadwa wakumvera lamulo, kuti akawombole iwo akumvera lamulo, kuti ife tikalandire umwana. To help us understand these wonderful verses, we're going to compare them with the Old Testament love story of Ruth and Boaz. Ifetu kuti tikathetu kumvetsetsa bwinobwino tuzankhani imene ikulankhulidwa apapayi, tikaina tikapitetu ku mavesi amene ndi akuchipangano chakale ya zankhani ya Rute komanso Boaz. Ruth had come to live in the land of Israel after the death of her husband. Lutetu anabweratu kudzakhalatu mu dziko la Israelitu mamuna wake atamwalira. Because her husband had died and she was a foreigner, she had no rights or privileges in that country. Ndiye chifukwa kuti iyetu mamuna wake anamwalira komanso anali mulendo kotero kuti sanali ndi cholowa china chilichonse mu dziko limenelo la eni wake. But she met a man called Boaz. Komatu iyetu anakumana ndi munthu dzina lake Boaz. And even though she didn't know him and he didn't owe her anything, he was willing to help her. Ndetu ngakhale tu iyetu samadziwika ndi Boaz komanso ngakhale kuti iye palibe china chonse chimene anakongozana, koma iye anali ofunitsitsa kuti akamuthandize Rute. At tremendous personal cost, Boaz was willing to redeem Ruth, to pay a price to set her free from the circumstances that she was in. Ndetu pamtengo waukulu kwambiri tu Boaz tu iyetu anali okonzeka kuti akamulanditse Rute kuti akamasule akakhale ufulu. But he wasn't just willing to set her free, but to make her his own so that she could be his wife and he would love and protect her. Iyetu sanangofuna kuti akamuombole kuti akamasule kuti adzipita basi, komanso iye anamukonda Rute ndipo anafuna kuti amukonde iye ndipo amukwatire kuti akhale mkazi wake. And this is what the Bible means when it talks about redemption, not just setting someone free, but bringing them into a place where they are loved and protected. Izitu ndi zimene Bible limalankhulatu zokhudzana ndi chiwombolo, osakhala kungowamasula kapena kuwawombola kuti amasulire azingoyenda mwaufulu, koma makamaka kuwawombola ndi kuwatenga iwo kuti akhale awo ndi kuti ukayende nawo limodzi. The story of Ruth and Boaz is a lovely story, but more importantly, it paints a picture for us to understand. Ndetu nkhani tu ya Rute komanso Boaz ndi nkhani yabwino kwambiri, koma makamaka kufunikira kwake kwenikweni imabweretsa chithunzithunzi choti ife tikathe kumvetsetsa. There are some things that God wants us to learn from the story to apply to ourselves. Inu mukudziwa pali zinthu zinatu zimene Mulungu akufuna ife kuti tikaphunzire kuchokera mu nkhani imeneyi ndi kuti zimene zikatithandize pa moyo wathu. First of all, in the story, Ruth shouldn't even have been allowed into Israel in the first place. Choyambiriratu mu nkhani imeneyi, Rute ngakhale pa mayambiriro penipeni samayenera kuti aloledwe mu dziko la Israel. She was from a country called Moab, and the Moabites were banned from Israel because of their sinful and wicked attitudes. Iyetu analitu ochokeratu ku fuko lotchedwa ku Moabu, ndipo tu anthu amene aku Moabu anawuzidwa kuti asadzalowe mu Israeli chifukwa cha zonyansa zawo komanso uchimo umene amauchitatu makamaka pa khudzana ndi fuko la Israeli. Because of sin, she couldn't enjoy the blessings of God. Chifukwa cha uchimo iyetu sakanatha kusangalalatu kapena kunjoya ndi madalitso a Mulungu.
This reminds us of ourselves. The Bible tells us very clearly that we are all sinners. Ndipo izitu zimatikumbutsa ifetu aino ake pa ife tokha kuna Bible limafotokoza kuti ife ndife anthu ochimwa. And that more than that, our sins have separated between us and God. Ndetu popyolera pamenepo uchimo wathu watisiyanitsa pakati pa ife ndi Mulungu. Because God is holy and good and just and fair, he must punish the wrong things that we have done. Ndiye chifukwa Mulungu ndi woyera komanso ndi wolungama, ndipo iyeyo akuyeneratu kuti atilange ife chifukwa cha machimo athu amene tachita. But if we go back to the story of Ruth and Boaz, in the story there was someone who noticed Ruth and who wanted to help her. Ndiyetu tikabwereratu ku nkhani ya Rute ndi Boazi, tidzapeza kuti mkatikati mwa nkhani imeneyi pali munthu wina wake amenetu anamudziwa Rute ndipo anafuna kumuthandiza iye. And just as Boaz saw Ruth in her circumstances, God has seen us and the danger that we are in. Ndetu mongatu Boaz anamuona Rute ali pa mavuto akulu chonchi, Mulunguso nayenso pa mavuto athu auchimo nayenso akufuna atipulumutse kuchokera ku chiopsa chimenechi. Like Boaz, he wants to help us. Mongatu Boazi nayenso Mulungu akufuna atithandize ifeyo. Our scripture tells us what God has done to help us. Ndetu mawu a Mulungu amatiuza ife zimene Mulungu wachita kuti akatithandize ifeyo. When the fullness of the time came, God sent forth his son, born of a woman, born under the law, so that he might redeem those who were under the law. Ndipo akunena kuti koma pokwaniridwa nthawi Mulungu anatuma mwana wake wobadwa ndi mkazi wobadwa kumvera lamulo kuti akawombole iwo akumvera lamulo kuti ife tikalandire umwana. Christ did not come to judge and punish us, even though this is what we deserve. Khristu sanabweretu kudzatilanga ife komanso kudzatiweruza ife ngakhale kuti ifetu timayenera kuti tilandire chiweruzo komanso kulangidwa. He came to set us free. Iyetu anabweratu kudzatimasula ife kuti tikhale amfulu. But he didn't just come to set us free from our sins. Koma iyetu sanangobweratu kudzangotimasula ifetu kuchokera ku uchimo wathu. Because our verse continues and tells us that he wanted to redeem us so that we might receive the adoption as sons. Chifatu vesi likutiuza ife kuti iyetu anatiwombola ndipo anatiwombola ncholinga chonaka kuti ifetu tikhonza kulandiratu umwana. The wonderful thing about having Christ as a redeemer is it brings us into God's family. Chinthutu chodabwitsa kwambiritu pakumulandira Yesu Khristu kukhala mpulumutsi ndichonaka kuti ife tikapulumutsidwa timabweretsedwatu mu banja la Mulungu. A person who has been saved is in a place where they can enjoy the blessings of God and never ever lose that. Munthutu amenetu anapulumutsidwatu amabweretsedwatu pamalo pamene akhonza kusangalala ndi madalitso a Mulungu ndipo iyeyo tisangatayetu dalitso ngakhale limodzi. But there's another lesson from the story of Ruth and Boaz. Komanso pali phunziro linatu mu nkhani imeneyitu zokhudzana ndi Ruth komanso Boaz. For Boaz, the redemption of Ruth came at great personal cost to himself. Komatu kwa Boazitu pakumuombola Rutetu analipira mtengo waukulu. He could only redeem Ruth because he was a very wealthy man. Iyetu anakwanitsatu kumulipiratu Rutetu chifukwa iye anali munthu olemera kwambiri. But we have to understand that even the richest man on earth could never pay enough money to make himself right with God. Koma ifetu tiyenera kudziwatu kuna kwakuti ngakhale munthu olemera kwambiri pa dziko lapansi sakanatha kukwanitsa kulipira ndalama kwa Mulungu kuti atilipe awombole ife. The scriptures tell us that we were redeemed not with corruptible things like silver and gold, but with the precious blood of Christ as of a lamb without blemish and without spot. Mawu a Mulungutu amatiuza ife kuti pakuti simunawomboledwetu ndi zinthu zovundatu ndi zonongeka ngati siliva kapena golide, komatu ndi mwazi wa mtengo wapatalitu wa mwana wankhosatu opanda banga. For us to be redeemed, the Lord Jesus had to pay a tremendous price. Ifetu kuti tiwomboledwe, Ambuye Yesu Khristu analipira mtengo waukulu kwambiri. He had to go to Calvary and to be punished by God so that we could be set free from our sins.
iyetu anapitatu pa mtanda wa Calvary, ndipo pamenepo analangidwa ndi Mulungu kuti iyetu akatiwombole ife. There's one final thing we need to notice from the story of Ruth and Boaz. Palitu chinthu chimodzi tu chimenetu ndichomalizira chimene tikufuna tichionetsetse mu nkhani ya Rute komanso ya Boaz. Ruth had a choice to make. She could either accept Boaz's offer or reject it. Rute tu anatu ndi chisankho chimene amayenera kuchipanga, ndipo chisankho chimene chinali kumukana Boaz kapena kumuvomera Boaz. We have a similar choice to make. Nafenso tu mu tsiku la lero tili nacho tu chisankho chofanana chimene tiyenera kuchipanga. Will we continue in our sin and reject the love of God? Kodi ife tidzapitiriza mu uchimo wathu ndi kupitiriza kukana chikondi cha Mulungu? Or will we accept what the Bible says about us, that we cannot save ourselves and that the only way to heaven is by putting our trust in the Lord Jesus Christ? Kapena ife tidzavomereza chimene Bible likufotokoza kuti sitingathe kudzipulumutsa tokha ndi kungoyika chikhulupiriro pathu pa Ambuye Yesu Khristu kuti ife tipite kumwamba? Make a wise choice today. Inutu mupange chisankho cha nzeru mu tsiku la lero. Repent of your sin and put your trust in the Lord Jesus Christ. Inutu lapani machimo anu komanso ikani chikhulupiriro chanu pa Yesu Khristu. And you will be redeemed, set free from your sin and guaranteed a place in heaven. Nde inutu muomboledwa ndipo mumasulidwatu kuchokeratu ku uchimo wanu ndipo mukhala okutsimikizika kuti muli nawo malo kumwamba olo mutachoka lero pa dziko lapansi. Thank you very much for listening and may God bless you. Zikomo kwambiri chifukwa cha chidwi chanu kumvetsera ndipo Ambuye akudalitseni.